Asini roha do dame nasian debata amata do sian anak-anak Tuhan Yesus Kristus madongani hamu. Amin. Uriana hina holongan di bagasan Kristus Yesus. Hatani debata na boy madongani hita di bagasan sadarion ima ari Rabu sada Juni 2022 di enet maisian Jesanya opa pusada ayat 14. Unak koma biar alegea Jakob hamu jol masiotik-otik sian Israel. Audo mangurupi ho ninna Jahoba do siluluh ko nabadia ni Israel. Janganlah takut hai si cacing Yakub, hai si ulat Israel. Akulah yang menolong engkau, demikianlah firman Tuhan. Dan yang menebus engkau ialah yang Maha Kudus, Allah Israel. Disima sahana. Huriana hina holongan di bagasan Kristus Yesus. Mola pola di bagasan turpukon. Di goari do bangso Israel. Di bagasan goar gea manang jol masiotik-otik. Nang dihata Indonesia cacing ataupun ulat. Napatuduhong mai maradopon dewata bangso Israel nang pinili nai ima songon gobaran ni gea manang cacing. Nung ngaratatak taboto songo dia do gea. Ima salah satu binatang yang lemah. Jala termasuk do binatang yang menjijikkan tanda kutip. Allah memang hera menjijikkan do memang mologia apapun cacing ini. Jala nagali doon molo pola otik hona hosniari pitor olo do olo mate. Allah danggoi tahan ala ni mata niari. Molo terdidege apalagi boy do mate. Jala on termasuk do binatang na so adong na boy ulahon Allah mempertahankan manang melindungi diri. Ibarat na rupani molo lebah adong do sengatna, molo biang adong do ngingina, dohot akalan na asing. Alegea dang boy melindungi diri, jala nagali do ibarat. Alay amanami inanami dengan saha porsian di bagasan Kristus Yesus. Tung apul-apul situ tudo on na pinasa ni debata marhite panuriran Jesaya. Dinatongon dope bangsa Israel dihabuangan. Tumpe menjijikkan tapi Allah menyayangi mereka. Tumpe gale situ tu jaladang boy peluakon dirina dang adong na boy si upatupaon ni bangsa Israel lahu melindungi diri ale Roma padohan apul-apul syed debata audo namang rupiho audo siluluhoko nabadia ni Israel. Walaupun bangsa Israel ini menjijikkan, buasa menjijikkan, Allah memang pangalahona nasoture. Allah memang pangalahona. Nungatung manimbil syed debata. Alay las disima nentaida manami inanami. Dan nalaho petuduhon debata mau mencaci maki bangsa Israel dam. Alay tung petuduhon kolong na do statement na entazaha ibagasan turpukon. Tung pehera gea bangsa Israel siotikotiki alay las teda takas do olong ni rohani debata diurupi jala diluluhod do
bangsa Israel hati. Amanami inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Dua hal na moti na naboy tayo desyen tupukon. Naparjolo, dangtuk na adong naboy tapatupa lahu melindungi dirita. Dang adong naboy tapangasahon di tonga-tonga ni paranguluat tao, lahu melindungi diri, lahu mengangkat diri. Hape songon gia do kita hape mulo maradopon debata. Kita tidak punya apa-apa dan kita tidak dapat melindungi diri kita. Kita tidak bisa melakukan ataupun alat yang mampu untuk menjaga diri kita. Imana parjol. Alanit tumpe mamora situtu, tumpe godang akan nabui tapatupa di tonga-tonga ni ngulut tahun, prestasi, capaian-capaian, kedudukan, pengorbanan, itu tidak cukup untuk melepaskan, untuk memenangkan, untuk melindungi diri, untuk menghidupkan diri. Dan saya itani. Alay, marhiteon na mangikot ng teida, molo ta sadari diri ta songon gia na somargogo di tonga-tonga ni parngulat taon. Alay na badua kon teida makolong ni rohani di bata. Tumpe menjijikkan kita. Tumpe kita tidak memiliki sesuatu apapun sebenarnya yang dapat kita banggakan. Arga situ tuh do HP kita marupun di bata. Arga situ tuh do HP kita diadopan ni debata. Diurupi do hita di tonga-tonga ni parmulat taon. Jalan ditogu-togu do hita. Gari ada di parbadiai do hita. Kita menjadi umat yang khusus, yang berbeda dari siapapun. Kita umat yang terkhususkan dan tersendirikan. Tidak berasal lagi dari dunia ini, tetapi menjadi pewaris kerajaan Allah. Amanami nanami dengan saha porsian di bagasan Kristus Yesus. Atong maradopon debata marlas niro hama hita. Diperhitungkan do HP hita. Jolma si hoti-hotikon. Jala diurupi do hita di tonga-tonga ni parmulbata. Permasalahan na tasadari do dirita na soboi hita molo so mardongat ton dewata. Atong tapalawon madirita tu ibana. Tasomba tapangasahong maibana. Ay ibana do na mangurupi hita. Amin. Tapasada rohat tamartangyang mahita. Ale Tuhan debata Jehovah debata ni si Jacob nang salut hami akan porsea. Marsangat marmulia maho ale Tuhan disalut dengan ni basam. Tutujol masih hotik-hotik do hami na so margogo. Molo so mardonga toko. Alani ale Tuhan saito guma. Jala padimun-dimun maha porsion nami ale Tuhan. Asa manoktok kami makaporsiay mo. Dohot marpangasahot tuho di na mga dopi akasalut parmuluan nami. Tung soboy tarbahek kami ali Tuhan mamulu sa karya rin nami. Mol so pola marpangasahot tuho. Mariswang sambing do salut aka usaha na buhay tupa-tupa kami. Molo so mangula siyan asi dohot kolong ni Tuhan. Atong ali Tuhan debata Jehovah. Roma hod tonga-tonga ni mulu nami. Urupi jala to gumahami asa salut aka ulaon tugas tanggung jawab pakubasyon ng pamujian nami. Tau hasanapon pamujian di buat muna nabadiam. Di bagasan warnya nak Tuhan Yesus Kristus martanyakan Tuhan. Amin. Oras madihita saluhut na debatama mangaramuti hita.